Pa The Voice komanso group lathu la Concerned Citizens for 01, Friends of Salo, Friends of Mtanyiwa ndi The Unified Mtokoto, muli bwanji? Amalawi, nthawi yoti tikwiye yakwana. Ndinoyo tikuyenera tikwiye, chifukwa ngati sitikwiya, a Richard Chimwendo Banda ndi gulu lawo atitenga ngati ifeyo ndi anthu opepera. Mwina ngati timakhala ngati sitimakwiya kapena ndi zina zotero, koma nthawi yoti tikwiye ndi inoyo. Ifeyo Amalawi ndife olimbikira kwambiri ntchito, ndipo ngati kuli anthu amene amalimbikira ntchito mu dziko lonse lino lapansi, ndifeyo Amalawi. Paliponse pamene timaponda timauzidwa kuti Amalawi amagwira ntchito ndipo timene kukhala anthu ochita bwino. Ndizowawa kuti munthu wina adziyima chifukwa choti tidamvotera kuti Amalawi musiye kudalira boma, mudzidzidalira nokha, mudzigwira ntchito. Yeti iyeyo kuti adye nchifukwa choti Mmalawi akugwira ntchito, iyeyo kuti avale nchifukwa chokuti Mmalawi akugwira ntchito, iyeyo kuti ayende pa galimoto, galimoto yonse anagula ndi Mmalawi. That is an insult. Mawu amene ayankhula abusa Achakwera, amayankhulayankhula kuti musiye kudalira boma. Ife sitidalira boma, inu ndi amene mumadalira boma. Mwayiona ameneyo? Bomalo ndi ifeyo anthu. Bomalo ndi limene inu limakudyetsani, kusonyeza kuti inu ndi amene mumadalira boma, chifukwa mukamati munthu musiye, anthu musiye kudalira boma, kukhala ngati kuti ifeyo anthu timadalira inuyo pamene inunso mulibe kalikonse. Ndizopweteka. Ifeyo Amalawi tikwiye ndi anthu awa. Mwaona dzulo pa Civil Stadium mu mzinda wa Lilongwe, pamene iwo amaganiza kuti ati ndi pa home ground. Hey, let me tell you something. Lilongwe is a capital city, imapanga accommodate mtundu wa munthu wina uliwonse ngati mmene ilili Blantyre, right? Zimene mufune musafune, aliyense amapezeka ngati mmene ilili Mzuzu. Tonse Amalawi timapezeka paliponse m'matawuni athu. Ndiye dzulo akukuwani pamene mmati pa homepo ndikumanamiza anthu, iyayi bwana, kukuwako anthu afuna aonere maule ndi mabanka. Amakuwa inuyo. Kodi kukukuwaniku kunayamba dzulo? Kukukuwani tikunayamba chaka choyamba, 6 months ya ulamuliro wanu. Anthu anayamba kukutukwanani. Mulimbi kumayenda champeni ke, Mkanengo kumayenda champeni ke, Mangochi kumayenda champeni, mwazemba muMzuzumu. Why? Mwalephera kuyendetsa dziko. How can you lie to people? Hey, passport 14,000, madzi muzidzamangirira ulere, magetsi muzidzamangirira ulere, muzidzangolipira ti ma fees, passport sizidzavuta. Lero passport mdziko mulibe. Tikhala bwanji anthu mdziko? How do you expect people kupanga ma business, kupita kwa maiko osiyanasiyana kukapanga zinthu zawo mdziko lopanda passport? Inuyo nkumakhala proud kuti ineyo ndine mtsogoleri wa dziko, ifeyo tikulamulira dziko. Like, serious, Ndi chifukwa chake tikuti ukalephera munthu vomereza, sikuti wapusa. Go home, stay, mukalere zidzukulu, nkhani yatha. There is no point kumakakamira chinthu chonoti chakanika. Mwalephera, dzavuta, palibe chimene mungathe kuchita, siyani. Munabwera ndi bodza. I'm not DPP, but the truth must be told kuti awa akuba, amene wachoka professor awa ndi DPP wakuba. Ehe, munalipusitsa dziko lonse inuyo abusa ndi Achilima. Anthu nkumvera ndikuyamba kupanga ma demo ndi zina zotero. Okuba aja amene amabawo Shuga anali pa 600, mafuta a galimoto anali pa 680. Akubaja amene tikwanena kuti okubawo, fetereza mapezeka 15,000, 17,000, 18,000, mbava zina zamwenye 21,000. Koma amene tikuti ukuba, mafuta ophikira anali pa 1700. Amene akubaja, kwa amene tikuti okubawo, ndenanga inuyo osabanu, Achakwera ndi Achilima, Achimwendo Banda ndamkaka, shuga ali pa ndalama zingati? Bread ali pa ndalama zingati? Inuyo osabanu, fa inu simukuba. Koma okubaja zinthu zawo zinali ma 250, nima anali 50 kwacha, chani ma 70 kwacha. Iya, zinthu chomapeza kuti zili pamene papa ndithu. Koma inuyo amene simukubano, zinthu zili pa mitengo ya mtundu wanji? Fa inuyo sinu okuba. You should be ashamed of yourself. Boma la nkhanza, boma la Malawi Congress Party, boma loyipa. Chimanga nthawi yokolola ngati inoyo 28,000, koma anthu ali munda akukolola. Ndiyeno ndiye zitani tsopano, poti by now chimanga chimene umakhala chatsika kumtengo dzukanika? Ndiye mukukayika kapena mukudabwa kuti anthu akukuwani? Anthu akukuwani kumene kaya Richard Chimwendo Banda kukuwa kumene amakuwa kuja. President akamabwera, President Bakili Muluzi akamafika pamalo nga mu stadium ngati mmene mujamu, tonse timakhala kuti tili muchisangalalo. Ndipo nthawi imeneyo tinkayimba kuti acheya, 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 sitifunanso wina koma Muluzi kuti alamule, alamule dziko. Nthawi imeneyoyo stadium ija aliyense akusangalala, akubva bwino kuti mtsogoleri wa dziko wafika pamalo, afuna atilankhule. Inu zimenezo munazionapo mulamuliro wanu? Munamba mwaziona? Abingu akamafika pamalo, tonse timakhala tili muchisangalalo kuti chitsulo cha njanji chafika pamalo. Mwaona imeneyo? Timakhala tikuyimba nyimbo zathu pamene popo kuti Abingu sendera, tilowe mboma. Nthawi imeneyo Apetulo akafika pamalo, timayimba kuti njenjenje kunjenjemera, professor ali pamalo pano, wafika mtsogoleri wa dziko. Akamayankhula nkumana kuti iye akuyankhula wadi ndi dadi. Nanga inu ba? Iye aya, Malawi musamadalire boma. Ah, come on, be serious, be serious. Mbava zimene timati ndi mbava zija, katundu wawo anali wamya, timangokagula, koma tikuanena kuti akuba. Inu osabano, palibe chimene tikukwanitsa. Buledi 2000, shuga 2000. Munthu uli ndi ana 10, mumwe buledi mungati? Kakhaleni pansi, mwalephera. Boma silingangobwera nkuyamba kumachotsa anthu ntchito, kumachotsa anthu ntchito, kumachotsa anthu ntchito. A Gospel Kazako anali nduna yona za information, anafatsa pamene pa nkumachotsa anthu ntchito chifukwa cha programu ya katsukuluza ndikuonetsetsa kuti radio station, TV station ya Rainbow yatsekedwa, yapita. A Gospel Kazako, ntchito imene anagwira Gospel Kazako pa 2 years ya unduna wake ndi kutseka marediyo, kutseka Rainbow TV chifukwa cha programu yakatsukuluza imene aprofesa anayipanga tolerate. Aprofesa atu sasizimakhudza, is a statesman. Yankhulani zakukhosi kwanu ndi ufulu wanu, chifukwa democracy professor amayidziwa. Achakwera democracy sakuidziwa. They don't understand iMCP kuti kodi democracy ndi chani. Ndikufatsa kumatseka ma radio, kufatsa kumatseka ma newspaper, kumatseka chani, anthu ndikuwasiya maulova. Anthu ambirimbiri anapita kunja nkumakafunsa kuti mumati mupanga create ntchito 1 million, ndiye mukuti mwaluza 650,000, nkumavomera kuti yes. Can you imagine, Boma nkubwera nkuchotsachotsa anthu. What kind of government is this? Boma loyipa, boma la nkhanza la Malawi Congress Party. Achinyamata Amalawi anzanga kulikonse kumene mukupezeka, mukadzayerekeza kuvoteranso boma ili, the voice will never be here nkuyankhulanso, lidzangoyang'ana. The Unified Mtokoto sidzakhalanso apa nkumayankhula, sikudzakhalanso ma concerned citizens, kumadzakhala kungoyang'ana. Anthu awa achoke, apite akapume, alephera. Abwerena ntchito ya president timachita kusankha ndikumuyika munthu, nkumuona walephera, akakhale pasi. Koma awa tikationetsetse bwinobwino, Charles Ben Longwe ananena kuti anthu awa akulamulira bomali mopanda ndondomeko. Zisankho za 2020 sizidayende bwino. Chifukwa chani? Kunali ma alliance, chifukwa zinali zisankho za chibwereza, alisa amene ayime ekha aonetse umuna wake, zimene wana zoti sangamuponde professor, koma timpanganirane amakhoti achani, andani andani onse. Lero tikuvutika ifeyo ma ordinary citizens chifukwa cha anthu ena ake ochepa 500 akamalandira tindalama taboma timene timavutikiranso ifeyo Amalawi. Kukubwerako, kukubwerako, ndigwirizane ndi Boni Kalindo amene oyankhula kuti wina aliyense ayambe nikudzipangira ekha, chifukwa dziko ilili Amalawi ife sife ogwirizana. Pakati akupanga zawo, kumwera adzipanga zawo, kumpoto adzipanga zawo, kumawa adzipanga zawo. Tonse tidziona kuti amene akutukula dera lake ndi ndani. Simple, simple. Federal ikufunika mdziko munomo, whether they like it or not. Muno mukhale federal. Kumpoto adzipanga zawo, kumwera adzipanga zawo, pakati adzipanga zawo, kumawa adzipanga zawo. Tidziona amene akuthamanga mchitukuko. That's it. Koma yakuti ife tonse tidzisonkha msonkho, adzidya munthu, alamu ake, ana ake, ha, imene sigwiranso. Ndi chifukwa chake ndikuti Amalawi, nthawi yakwana yakuti tikwiye, ndipo nthawi yokwiya ndi imeneyi. Wina asatinamize, pasapezekenso wina kutinamiza. Tiyeni tikwiye. Kukuwa kumene tayamba kwakuwaku, akuyambe kukuwidwa ndithu, kena kumyala, chifukwa kukubwera kusitizaopa kaya, kaya uniform, kaya baleta, kaya mfuti, kaya chani. Kungochita mmene wadzachitire, ifenso tidzachite mmene tidzachitire, chifukwa takwiya. That's it.